Dan gurile se dano joggo mohot phol punyo, dano joggo, tison joggo, ei je tison lola. Alotte tison lobore Panchashil lodo somoy, alotte tison dikkito obore, Buddho soron, dhormo soron, sangho soron, te silo soron. Te je ini mohot joggo, te onyo onyo dhormo agede, prani joggo, boli joggo. Te sini pap oi. Iya, tara udi suk oite, mongol oite, bile pobitro oite, bile ekko sagol dali dibong, Hindu-unor, ya Musulmanor, se pap oi de. Se sot dibo nonde oi. Boli joggo pap oi. Ekdiye punyo oi, ekdiye double, tin double pap oi jai oi. Hitte sot dibo nonde suniyonge, iggo pibile oi bile rag mone, ingse mone, mare felele, iggo mojare yo. Mojabo hamar acche, pirebo hamar acche. Se rag mone, hingse mone jodi ekko khudro pibire jodi hingse mone mare felele bile, se bile pap oi, pap oi hoye. Ta ekko se pibire darane, ekko samuk, ekko hangara, ta do dangor. Pirebo darane, aro hurobo, ar sagollo, aro bej do dangor, aro sugoro, songorabo, bo bej do dangor, ar sittun noro hotte mohapap. Ini te haje jibo hingsa, te jibo hingsa mohapap, jibo hotte mohapap. Atto hotte mohapap, noro hotte mohapap. Edokke soddo banade sotorko, posa, gaujje liya, gaujje morot hoidebo, bhante satro satri, ta sotorko jate boliyo gora no jai para. Sedokke sotorko theba, ei mohapapottun, atto hotte mohapap, noro hotte mohapap, te aro hi, pitri hotte, orot hotte, Buddho songho, Buddho roktopat, songho bed, ei pachan, ar pachanottun aro ekkan, nijo dhormo tun aro onyo dhormo bile, iyo, grohon gurilegoi, dhormo nitto ole ai. Orthat lubher karone, oggotar karone, lubher karone ekdagi onyo dhormot no jan na, je tenga pai, sul pai, bhat pai, ration pai, sei lubher karone jodi aro jodi onyo dhormot par olegoi, ei siyan pap hoye. Ta hodo punyo bole, sadhanar bole, punyo bole ami je Buddho saiyat, Buddho hule jonmo oye, iyan amar bhagyoban, subhagyo. Aro hino laotte Mahapurush, Arjo Srabok, teyo siddhi lab gocche, orot oye. Te aro tara Buddho asai Buddho laot pelong. Te jara sadhu bon tere jibito ole lang no pan, siyan ekkan ekdiye tara punyo nei, bhagyo hom nei diye de. Jara jibito ole tattun mugo nishchito bani suri no pan. Ekka punyo hom. Te ekku je poroborti, ekku je posa bhagine jonmo odon, te tarattun manittun iye suni no pan, jibito ole lang no pan, te ekka punyo hom, bhagyo hom. Te tobu je tara iyebo degodon de, bhanter sob degobo, iye degobo degodon de. Je siba salam guri patton, je udik guri punyo guri patton, bodona guri patton, pujo guri patton, siyeno punyo otto de. Te ibe do je ekdin ek somoy no thebo, je onitto oi jeboi, bhante sob degobo ai. Ya 100 bojore ba 200 bojore ba 300 bojore ba 500 bojore, je iyan hoyto no thebo, bilupto oi jeboi ekdin. Te siyen do no dilak. Bhante sob debe no dilak, jibito ole no dilak. Ui tar desonani thebo de ai. Tar je desito desonani, ei sini tara jara bicchej guribak, tara palon guribak, rokka guribak, te tara suk obo, aja bisej no guribak. Jibito kale ok, mane jibito kale je desona di, ini je bisej no gurile, ar ekko tar ini age, boiyot age, songolon gojjon, se desonani, ini je bisej no gurile, ei se mane dugot omongol briddhi oi de ai, dukkan bare de ai, sukkan no bare de ai. Te haje, te tumi je Trisoron joggo iye golla, ajon gojjo, Trisoron, Buddho soron, Dharmo soron, Sangho soron. Te ini bises gurile aro pholapol oi de, mongol oi de, Buddhotto gyan, ononto gyan, asokko gyan, trishna hoi gyan, Buddhotto gyan. Se gyan ole upoddho gurinei jodi te siyen je somok pode, Buddho pode, dhormo pode jodi adile aro punyan briddhi oi de ai. Te dhormo ortho niti, Buddho je nirbangami dhormo prochar gojje, ta dhormo suninei, bohu prani, debota, manusso hinei hoide tara dhormo sikkho, dhormo gyan lab gocchon. Amiyo sei dhormo pode sulibong. Se dhormo, nirbano dhormo, amiyo nobolottor dhormo ai. Buddho je dhormo abiskar gojje, nobolottor dhormo. Oi sari margo, sari phol, nirbana jog gocche, ei noan, ei nobolottor dhormo. Te ami sini sei pode thebong, sini palibar chesta guribong. Se dhormore ami bises guribong. Te aro songho, Buddho je songho protistha gojje, sei songho trishna hoi gurinei, bisuddho songho tara nirban jeyondoi. Ami sei songho udik guri ami sei songho pode adibong. Supati anno boro, upati boro, niyopati boro, Buddho seba songho supati sali dinei, niyopati songho sali dinei tara jibon dhonyo gojjon, jibon sarthok gojjon, dukko obosan gojjon. Amiyo sei pode solibong, ei dokke de ai. Te aje soddo banade oi, baji thakke punyo goro, muri gele to punyo guri nw paribe ar. Iyan hone hokke more hono thik nei. Mane jibon amar ekdin gele, 1 bojor gele, homi gele goi, nidisto ayu pure gele goi, joto homer. Ei 1 bojor gurile, 1 bojor gele goi, nidisto ayu tun ai de. Te aje, te muri gele, te siyen do no pei, te hi pelo na, na no pelo. Amar sonde thei jai oi, te ta uddesye punyo guri jai. Te aje jibito hale, te sini ekkore okkoi di ai. Te hormo boi thabo di ai, hormo boi jabo di ai de. Je hormo goccho gora jai, je hono jone, tahole hormo boi sakki. Hormo boi ekmatro loge sompotti, saibo jon loge loge jai, te hormo boi loge jabo di ai, porokari ai. Chitto bo jabo, hormo bo jabo. Hi chitto, kusol chitto, sommok chitto. Te hi hormo gojje, su hormo gojje na hu hormo gojje, ui hormo boi jabo de ai. Su hormo golle sugoti olo, duskormo golle durgoti. Ei senotte Buddho hoye, duskormottun biroto thago, su hormo goro, durbakko bason no guribe, subakko bason guribe, duschinta no guribe, suchinta guribe. Ei susinte chetona bhikkhe kamodami, ei je tumi je chetona, punyo chetona goccho, te tribidho chetona loi punyo aro besi mohot oi de ai, tribidho chetona. Jara tribidho chetona bile poripunno oi, tara punyo bile bishal oi de ai. Punyoan aro besi bolosali oi de ai, boloboti oi de ai. Se tribidho chetona hi? Purbo chetona, monchom chetona, opor chetona ai. Je, tumi age hoite hoito 1 sapta age hoite, 15 din age hoite, 1 mas age hoite hoito sinte gojjo. Ei sintean ami ekkan sot kam guribong, madat lobong, bhikkhu songho aninei, ekka Buddhor bani, Mongol bani, Sutro bani sunibong, ar ekka pindodan guribong. Te hamor, hormo to thai do, hormo phage phage ami se punyono ekka jogar guribong, songgroho guribong. Iyan amar nijo loge jebo, saibo loge loge jebo, jemon jai, punyo jemon jebo, loge loge ami se punyonoi guribong, jadi madi. Iya, se purbo chetona ai, chetona sara do guri nw pare do de. Ekka purbo chetona sibe, 1 majo age, 15 din age tumi se sinta bhabonan elo, porikolponan, sinta bhabonan, icche bastobayon gurile, icche tumi se punyoan gurile. Te ei se purbo chetona na moddhom chetona, tumi ei dan dibar oye, dan dibar muhutte tumi jodi aro sitto jodi sroddha bidi guri aro, prosanno guri aro sittobot, monan guri aro, utsaho ani aro, kormo guri bisesson ai aro, aro siyan mane punyan aro besi sribiddhi oi de ai, aro boloboti oi de ai. Te siyot moddhom chetona, te aro ontim chetona, opor chetona ai. Mile 1 sapta par oi gelo, 2 sapta par oi gelo, 3 sapta par oi gelo, 1 bojor, 2 bojor par oi gelo, gori se punyo jodi soron goro, ei jabot jodokkani punyo guri ejo, sini jodi soron goro de, mala sorat jemon mala gada jai ni, thik punyo ano sedokke guri bidi oi de ai, gada jabo de ai. Te tomar sitto suji lagibo, sob somoi anondo, profullo, prosanno mone obo. Se prosanno sitto loi te mori jeballe te sorgo lab, sugoti lab oi de. Te aje ei punyo amai phol dibe na, ei bhabe punyoke obohela goriyo na. Buddho hoyede, ei punyo, ekkan bile sigon punyo amare phol dibo, phol no pem, se obohela no gorana. Ei punyo amai phol dibe na, ei bhabe punyoke obohela goriyo na. Bindu bindu jol puriye jemon kulosi punno oi, thik olpo olpo punyo guriye bishal punyo sribiddhi oi, bishal punyo. Oi punyo nikot pap porabhuto oi. Punyor nikot pap porabhuto oi, se doganande hoide. Pap thei no paribo. Ar pap gotte, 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 gotte punyo thei no paribo. Punyo porajoy obo. Jibe bolosali, ei seta odhikari lobo, odhikar guribo. Odhikar bhukto guri jai. Pappan ole pappan, punyo ole punyoan. Ei senottei pakke purihar gorana, sigon thakke. Aro hotte, ei pap amai phol dibe na, ei bhabeyo pappe obohela goriyo na. Iyot sigon pap, pap no obo. Iyan moddhom pap, iyan mui sobon no bajim. Thik oi icche ekkana hile ekkana gotte, gotte, gotte. Ei pap amai phol dibe na, ei bhabeyo papke obohela goriyo na. Bindu bindu jol puriyo, kulosi punno oi, olpo olpo pap guriyo, bishal pap sonjoy oi. Ei je pape hene dukko de, onusona de, dukko barai, ehale duk de, porohale dukko de ai. Te aje jara punyoban, punyosali, tara sugoti lab goron, Ar jara pabasari, tara durgoti, dukko bhog goronde ai. Ta ja hok, tumi ei je punyo golla, sutro sunile, Buddhor mongol bani sunile, seno punyo, kalena dhamma savanang etha mongol, jotha somoye dhormo srovan gorana uttom mongol oye, jotha somoye dhormo srovan gorana uttom mongol, dan dewa, kaye mone bakko sil palon gorana, dhormo acharon gorana uttom mongol oyede. Giti, muri jiye giti uddisse, baji jiye giti uddisse, hito suk mongol sadon gorana. Iyai. To ja hok, tomar ei punyo darai suk ok, mongol ok. Eta abar jara ei nw paron, tomar giti hudumbo. Ja bara, iya, muri jiyon tara giti, ei punyo bine tara suk lab gottok, suge bagi udok, suge bichon gottok, suge obostan gottok. Tara suge thele, aro ekku tara suge, suk briddhi ok. Ar tomar ei punyo darai ek somoy nirban labher hetu utponno ok, ibel sadhu sadhu sadhu. Oi,